Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. MAS, Maritieme Autoriteit Suriname, na a orga di e luku ala sani di abi fu du nanga watra, watra skowtu, fa sma e tyari densrefi na tapu a watra, suma e fisi pe a no mus fisi, nanga ala den sortu tori disi. Fu hari yonguwan kon na ini a wroko disi, den orga san den e kari open dagen, opo dei, so ala yari den du a sani disi. Den opo dei disi e hori 3 dei langa, a no 3 dei kino di yu e go luku, ma 3 dei langa. Digicel, wan fu den bigi kompanyia di e seti telefon nanga internet tori na Sranan, siti presidenti Chandrikapersad Santokhi pe a tori di a kompanyia disi e du na Sranan ben de a tapu talmenti. Digicel, di a no wan Sranan kompanyia, gwe go miti nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi fu namku fu sorgu tu taki a stinga di Digicel e stinga nanga Sranan kon moro tranga. Presidenti Chandrikapersad Santokhi dongo go na Nickerie pe a trapu a fosi bal fu bigin nanga dri prenspari proyekti di abi fu du nanga a seti kon moro bun fu a aleisi tori drape. Den proyekti disi na IDB, International Development Bank, e pusu moni na ini. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.